Buenas noches, mi gente. Si sufren de tos seca, este remedio que les vamos a preparar es muy excelente para esa tos. Que usted tose y tose la noche entera. Esa tos que es difícil, algunas veces mete una tos media jodona, molesta, seca. Una tos demasiado difícil. Miren, cogemos un limón y lo partimos así, porque ese limón hay que partirlo así en trocitos. Buscamos una cuchara, exprimimos nuestro limón. Miren, mi gente, que cuánto ácido bota. Le sacamos el zumito al limón. Luego, bien exprimido el limón ahí, vamos a coger una pizca de sal, sal molida, ayudada. Una pizca de sal. Y luego vamos a proceder a echarle un poquito de aceite de oliva. Aceite de oliva. Ahí está nuestro remedio preparado para la tos seca que usted tiene, esa tos que tose y no la puede controlar. La ingerimos y va a bajar tos seca. Excelente remedio para esa tos seca. Seguiremos más después dándole más remedio para que mi gente se sienta cada día mejor. Muchas gracias, hasta la próxima entrega.